70 ket siyam nga aldaw sakbay ang naiyawit ti bangkay ti mesa nga OFW when no overseas Filipino worker nga agtartrabaho sa Jay Tabuk, Kingdom of Saudi Arabia. Tinasaw nga bangkay ket ni Ferdinand G. Yadaw at taga-Dadalakitan Norte, Sinait, Ilocos Sur. Maipalagip nga natay ni Yadaw iti bulan ti Disyembre 20. Iti napalabas atawen ket na isang pet lang tinasaw nga bangkay idi Martes, Marso 9. Ti asawa na nga ni Maria Luz Yadaw, iti nakasarsarita mi mainaig tinasao nga pinakatay ti asawa na. Sa Maynila rin ako noon bigla nilang tinawag sa akin, ganun ang nangyari. Pinakisarsarita mi pa iti asawa ni Yadaw ani Maria Luz, doble-doble ti pinagladingit ti asawa na. Mas grabe yan, di ba, noong nalaman ko, mas malala ngayon. Kasi hindi ko alam, kasi iniisip ko yung mga anak ko rin dahil maliliit pa sila. Kung paano ko sila uli babangon. Nasingpet ken responsibilidad nga ama, deta ti kinuna ti asawa na ani Luz. Mas kayat na agtrabaho niya daw iti sa bali nga lugar, ore basit iti sweldo na. Kapuanan ta saan na magunod iti sweldo di jay. No agtrabaho dito'y mismo apagilyan tayo. Apo unay met tiyaman ti asawa na aniya daw, kadagiti timulong katakwada, para maiyawid iti bangkay iti biktima. Mga tumulong sa akin, malaking pagpapasalamat ko dahil maski ganun ang kahirapan, natutulungan din nila ako. Lalo na sa paglalakad sa mga papel ng asawa ko. Ni Ferdinand niya daw ket 15 atawen, nga laborer iti nadakamat nga lugar. Adu nga senaryo iti pinakatay na. Ore mismo nga asawa na ket saan na pay masungbatan no anya iti wusto nga panakatay na dijay pagilyan iti Saudi Arabia. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.